Assalamualaikum, halo guys, kembali lagi di YouTube channel aku Cika Yuliawati. Jadi di video kali ini aku mau kasih kalian tutorial estetik pakai tulisan kayak TikTok gitu. Kalian sering lihatnya di IG atau di TikTok, kayak orang bikin video slow-mo yang ada teksnya di atas. Namun sebelum kita ke videonya, pastikan kalian sudah menekan tombol subscribe dan tombol loncengnya ya guys, agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru aku. So yang pertama itu kalian sediain video slow-mo atau video biasa. Lalu aku langsung aja ke aplikasi inshot. Jika kalian udah masuk ke aplikasi inshot, kalian tinggal tekan video. Lalu tinggal kalian masukin aja deh video yang mau kalian edit. Di sini aku pakai video selama novel. Lalu aku pilih teks. Aku masukin teksnya dulu. Aku taruh di atasnya, lalu aku pilih warnanya, pilih yang kayak ini ya guys. Aku ganti dulu warnanya itu warna hitam. Aku pilih yang di sini, aku kasih transisinya itu yang kayak gini. Aku atur dulu kecepatannya itu maksimal 0,7. Mungkin hatimu mengaku, mungkin hatimu mengaku, hingga kau tak pernah. Gak usah kalian atur lagi warna dan transisinya nanti. Mungkin hatimu mengaku, hingga kau tak pernah peduli. Tak pernah peduli. Aku, hingga kau tak pernah peduli. Mungkin hatimu mengaku, hingga kau tak pernah pedulikan. Mungkin hatimu mengaku, hingga kau tak pernah pedulikan aku.
guys. Thanks for watching. See you guys.